Ja, do schau her. Der Mike is zurück. Mehrfach Beobachtungen anstellen. Scheiße, das aa noch. Aber erst am nächsten Tag. Hummer. Wow, schön. Und danach geht der Penner. Die Carla möchte eine Waschmaschine. Baby, vergiss es. Nie wieder. Und sie möcht gärtnern. Jetzt hör bloß auf. Sonst komm ich wirklich auf die Idee, wieder zu gärtnern. Wobei, es gibt schon e kleine Idee, gell? Is mir grad eingefallen. Aber ich sag's noch nicht. Das wär durchaus eine gute Idee. Rechnung bezahlen. Mit Marty plaudern. Marty, das is der Ehebrecher, gell? Von dem haben wir das Kind. Oh Gott. Wo is denn der Kerl? Geh mal erfi. Reparier das. Und sie verzweifelt. Geh mal unni. Der nackte Ringfinger. Befrage Boyd Wainwright. Wird gemacht. Aber erst wenn er wieder fit is. Der Kerl möcht an Kim Jong-ho anrufen. Den kennt er wahrscheinlich aus China noch. Wart einmal. Gibt's denn irgendwelche kreativen Hobbys, ha? Also was für die Jenny? Familieninventar. Was hab ich denn da alles? Eine Hochzeitstapete. Brauch ich die? Ehrentrophäe. Weg damit. Die Feuerstelle behalte ich mal, gell? Die kann ich eventuell nochmal brauchen. Outdoor-Aktivitäten. Erdgebundene Kunstwerkbank. Wow, schau dir das an. Was tu ich damit? Ich tu's einmal da her. Weg das. Im Moment stört es da noch keinen. Später muss ich mir dafür noch einen Platz suchen. Jawohl, repariert. Moment. Und sie freut sich. Zeig das. Zumindest da nicht. Üben. Mit Ton. Schauen wir mal, was die Jenny treibt. Und die Carla kann eventuell weiterschreiben. Am stillen Mörder. Ja, ich bin gespannt, was die treibt. Oh Gott, schön, Ton. Ich mein, die tut was formen. Do haut's do was aus, so schön. Oida. Ja gut, auf jeden Fall is beschäftigt. Wahrscheinlich macht er lauter Skulpturen, wie en Herkules. Nach der Schule geht Sam Sekimoto mit Hubertus nach Hause. Wenn er meint. Zeig das. Do kummt schun was raus. Fähigkeit Bildhauerei lernen. Der Korl, ja, aa noch. Der darf awwer aufhören. Der kann eh schun alles Mögliche. Unbehaglich. Film gucken. Des mein ich, wird heit nix, Hubertus. Der muss mol schlofe. Un sie streiten schun. Mein Gott. Dieser Korl. Mit seinem eigenen Buam dut er streiten. War der duschen, ha? Des is awwer schnell gange. Ja, sag emol, is des der Sekimoto, schön. Der Glasskopf für die. Gottes Willen. Dann mol gleich mol erschrecke. Der Korl kummt schun. Des is sei Fachgebiet. Beleidigen. Hilft immer. Oh je. Eine Bildhauerin sieht die Welt als eine Leinwand. Schau dir, schau des hier. Die schaut aus wie der Herkules, schön. Schun, gell? Un der Sam holt an Korl für unverzeihlich unhöflich. Ich glaab, do hat er recht. Schau an, Korl. Nochmal beleidigen. Hilft immer. Er kann sich schleiche. So, mol schaue mer, was is dann des do? Jetzt muss der Mikey aufs Klo. Oida, is des ein Chaos. Schön. Telefon. Un die Jenny hat scheinbar eine Skulptur fertig gehabt. Die Molly French. Eine Verabredung. Gute Zeit, Baby. Für 18 Simoleons verkaufen. Wie schaut das Ding aus? Ja, gut. Ein bissel schäbig, gell? In mein Garten passt es nicht. Und scheinbar möcht jeder Bildhauer werden. Sie geht aufs Scheißhaus, dann geht sie mal essen. Und dann pennen gehen. Spielzeugkiste. Die brauchen wir nicht. Etwas im Wert von den Napf füllen. Ja, ist ja leer. Mikey, reiß dich zusammen. Oida. Dieser Hundling. Ja, sag mal, Sam. Schleichst du einmal? Wer meckert? Die Carla, was hat denn sie? Die hat Hunger. Ja, warte mal. Wir haben noch ein paar Reste. Nimm den Kuchen. Geht genauso. Und ich glaub, dass ich jetzt dann gleich mal wieder Pause mach, gell? Das ist halt grad eine kurze Aufnahmesession. Denn danach werden wir basteln. Auf jeden Fall möcht ich mein Wohnzimmer umbauen, gell? Dann möcht ich wahrscheinlich da draußen was machen. Und irgendwie jedes Zimmer umbauen. Die meisten haben's nötig. Jetzt warte mal. Der Karl geht. Der bringt die Uschi ins Bett. Und dann geht er schlafen. Der Mikey pennt schon. Die Carla geht auch ins Bett. Oder? Moment. Die tut weiterschreiben. Was hat sie angestellt? Das macht der Karl in der nächsten Aufnahme. Oder das macht der Jamar. Seht das? Das kann der auch. Und da tät ich sagen, mach ich eine kleine Pause, gell? An der Stelle. Und beim nächsten Mal geht's dann genau da weiter. Bis dann und Servus.